Duhdawtmi u le nau, nan dam cio maw? Tuihsun ah Pathian ṭihzah ih man lole Pathian ṭihzah ih a hlawknak, a ṭhathnemnak Ca Thianghlim ih in simmi thu thum te hmangin thazaang kan lak tlang ding ka lo sawm. Pathian ṭongkam kan siar pei. Thufim bung 22 cang 4, tangdor in Bawipa ṭihzah awla lennak, upatnak le nunsaunak na ngah ding. Ca Thianghlim in in simmi cu Pathian ṭihzahnak hi a lak a si lo. Pathian ṭihzah ih tangdor te ih nunnak ih phen ah hin minung ih kan duh zetmi le kan ṭul zetmi le kan hawlmi lennak, upatnak le nunsaunak hi a rak um ti in sim. Ih lennak hi a duh lo kan um lo. Sum le pai khal a hawl lo kan um lo. Asinain a hawltu pohpoh, a duhtu pohpoh hi lennak neih le siah ah kan zoh a si le an hlawhtling thluh lo. Amah lawngte cu Ca Thianghlim in kan zoh a si len lennak timi cu kan ṭuan taimaknak ih parah Pathian ṭihzahnak kan neih a si le Bawipa in a pek ih in pekmi a si. A pahnihnak ka sim duhmi cu upatnak hi si. Upatnak khal hi ziangtlukin kan nei nung, ziangtlukin kan thiam, ziangtlukin kan ṭuan a si hmanah kan nun ah Pathian ṭihzahnak a um lo a si len ziangtik hmanah upatnak le ṭihzahmi hi kan si dah lo ding. Amah lawngte cu zir le thiamnak kan nei lo a si hmanah kan nun hi nitin Pathian ṭihzahnak thawn ke kan kar a si ahhin cun upatnak hawl hi a ṭul lo. Kan nun ih Pathian ṭihzahnak ruangah hin mi ih upatmi, mi ih ṭihzahmi ah Bawipa in in tuah a si. A netnak le a pathumnak ka sim duhmi cu nunsaunak a si. Ca Thianghlim kan zoh a si le himi hi minung hnenah nu le pa in thluasuah an pek tikah nunsaunak, sansaunak thluasuah hi an pe ringring. Tuihsun tuni tiang khalah kan ṭul bikmi a si. Ih cui nunsaunak cu Pathian ṭihzah in sualnak tlansan in, ṭhatlonak hrial in Pathian duhzawng kan hawl a si len, kan hmaiah siatnak, thihnak a si lo len, a phunphun harsatnak rong thleng theimi khal Bawipa in in khamsak a si. Curuangah Pathian amah a ṭihzahtu pawl hnenah nunsaunak laksawng khal hi a pe a si. Curuangah tuihsun ni ah mi in hmuh ah maw, mi in hmuh lo ah maw, kan umnak le kan thlennak ih kipah Pathian ṭihzahnak hi kan kaihnget ringring kei uh ti hi zumtu u le nau nan zaten ka lo sawm duh si. Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.